ਵਿਊਅਰਸ ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਔਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਸੋ ਵਿਊਅਰਸ ਦੂਸਰੇ ਸੈਗਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਹਿਡਨਬਰਗ ਰਿਪੋਰਟ ਕੀ ਹੈ ਜਿਸ ਨੇ ਅਡਾਨੀ ਸਾਮਰਾਜ ਨੂੰ ਢਹਿ ਢੇਰੀ ਕੀਤਾ। ਸੋ ਇਸ ਰਿਪੋਰਟ ਉੱਪਰ ਪੰਛੀ ਝਾਤ ਮਰਵਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਹੋਰਾਂ ਦੀ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣੇ ਰਹਿਣਾ, ਦੇਖਣ ਸੁਣ ਲਿਆ, ਲਿਖਣ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਵਿਚਾਰਾਂ ਨੇ? ਦੇਖੋ, ਇਹ ਹਿੰਡਨਬਰਗ ਰਿਸਰਚ ਰਿਪੋਰਟ ਜਿਹਨੇ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇੰਡੀਅਨ ਬਿਜ਼ਨਸ ਨੂੰ ਹਿਲਾ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਇਕੱਲਾ ਅਡਾਨੀ ਦਾ ਐਮਪਾਇਰ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਰੰਬਲਿੰਗ ਲਾਈਕ ਏ ਹਾਊਸ ਆਫ ਕਾਰਡਸ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਕਿ ਰਾਦਰ ਕਰੰਬਲਡ ਹੈ। 100 ਬਿਲੀਅਨ ਉਸ ਦਾ ਗਾਇਬ ਹੋ ਗਿਆ ਮਾਰਕੀਟ 'ਚੋਂ। ਪਰ ਇਸ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਫੇਕ ਸਾਰਾ ਇੰਡੀਅਨ ਸਿਸਟਮ, ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਇੰਡੀਆ ਕਿਸ ਨੀਂਹ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਖੜਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਕਿੰਨੇ ਧੋਖੇਬਾਜ਼ ਨੇ, ਇਸ ਨੂੰ ਵੀ ਐਕਸਪੋਜ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ। 200+ ਪੇਜਿਸ ਦੀ ਇਸ ਰਿਪੋਰਟ ਨੇ 2 ਸਾਲ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਹੈ। ਔਰ ਇਹਦੇ ਨੋਟ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, in this report we highlight what we believe to be one of, if not the most egregious example of corporate fraud in history। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਦੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਜਿੰਨਾ ਵੱਡਾ ਫਰਾਡ ਅੱਜ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅਨਰੇਵਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ we have uncovered evidence of brazen accounting fraud, stock manipulation and money laundering at Adani taking place over the course of decades। ਇਹ ਮੈਂ already discuss ਕੀਤਾ ਹੈ। Adani has pulled off this gargantuan feat with the help of enablers in government, ਕਿ ਜੋ ਅਡਾਨੀ ਨੇ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੀ ਹਕੂਮਤ 'ਚ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਨਾਲ, and a cottage industry of international companies that facilitate these activities, ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੋਰ ਫਰੋਡੀਏ ਨੇ। ਔਰ ਇਹ ਲੰਬੀ ਰਿਪੋਰਟ ਹੈ ਪਰ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੇਲੈਂਟ ਪੁਆਇੰਟਸ, ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਹੈਰਾਨੀ ਹੋਈ ਵੀ ਇਹ ਹੈ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਟ, ਕਾਸ਼ ਮੇਰਾ ਆਪਣੇ ਵੀ ਟੀਮ ਨੂੰ ਹੁੰਦਾ ਉੱਥੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਵੀ ਕਿ ਭਾਈ ਅਸੀਂ ਵੀ ਮੱਖੀ ਤੇ ਮੱਖੀ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ। ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਟਿਵ ਜਰਨਲਿਜ਼ਮ ਇਹੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਕੱਢ ਕੇ ਲਿਆਓ, ਸਟੋਰੀ ਕੱਢ ਕੇ ਲਿਆਓ। ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਭਾਵੇਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਉਹਨੂੰ ਉਹਦਾ ਡਾਊਨਫਾਲ ਤਹਿਲਕਾ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਸੱਚਮੁੱਚ ਤਹਿਲਕਾ ਮਚਾਇਆ ਸੀ। ਕਿਵੇਂ ਬੰਗਾਰੂ ਲਕਸ਼ਮਣ, ਬੀਜੇਪੀ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਜਾਰਜ ਫਰਨਾਂਡਿਸ, ਕਿੰਨੇ ਹੈਡ ਰੋਲ ਹੋਏ ਕਿ ਭਾਈ ਇਹ ਕਿੰਨਾ ਸਸਤਾ ਵਿਕਦੇ ਨੇ। ਕੋਈ ਵਿਸਕੀ ਦੀਆਂ ਬੋਤਲਾਂ ਤੇ ਵਿਕ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਬੰਗਾਰੂ ਲਕਸ਼ਮਣ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਸੀ ਔਰ ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਦੇ ਰਿਹਾ ਰੁਪਈਏ ਦੇ ਰਿਹਾ ਜੋ ਵੀ ਡੀਲ ਉਹਦੇ ਨਾਲ, ਡਾਲਰ ਲਾਓ ਡਾਲਰ ਇਹਨੇ ਔਰ ਖੁੱਲ੍ਹੇਆਮ। ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਸਾਰੇ ਪਰਦੇ ਫੋਲੇ ਨੇ ਅਡਾਨੀ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ today we reveal the findings of our 2-year investigation presenting evidence that INR 17.8 trillion, that is US 218 billion, Indian conglomerate Adani Group has engaged in a brazen stock manipulation and accounting fraud scheme over the course of decades। ਕਿ ਇਹ 17.8 ਟ੍ਰਿਲੀਅਨ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਦਾ ਮਾਲਕ, 218 ਬਿਲੀਅਨ ਦਾ, ਉਹਨੇ ਕਿਵੇਂ ਇਹਨਾਂ ਦਹਾਕਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰਾਡ ਕੀਤੇ ਨੇ ਉਹ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਰਿਪੋਰਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਗੌਤਮ ਅਡਾਨੀ, founder and chairman of Adani Group, has amassed a net worth of roughly 120 billion, adding over 100 billion in the past 3 years, largely through stock price appreciations in the group's 7 key listed companies, which have spiked an average of 819% in that period। ਕਿ ਵੀ 3 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 120 ਬਿਲੀਅਨ ਡਾਲਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ 100 ਬਿਲੀਅਨ ਹੋਰ ਐਡ ਕੀਤਾ ਹੈ 7 ਕੰਪਨੀਆਂ ਰਾਹੀਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ 10% ਸ਼ੇਅਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿਛਲੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ 24 ਘੰਟੇ 'ਚ ਡਿੱਗੇ ਨੇ। Our research involved speaking with dozens of individuals, including former senior executives of the Adani Group, reviewing thousands of documents and conducting diligence site visits in almost half a dozen countries। ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਰਹੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਅਸੀਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਰਿਵਿਊ ਕੀਤੇ ਨੇ ਔਰ ਈਵਨ ਅਸੀਂ 6 ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਕੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਤੱਥਾਂ ਨੂੰ ਕੱਢਿਆ। Even if you ignore the findings of our investigation and take the financials of Adani Group at face value, its 7 key listed companies have 85% downside purely on a fundamental basis owing to sky high valuation।
ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਬਾਕੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਗਨੋਰ ਵੀ ਕਰ ਦਿਓ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ 7 ਕੀ ਕੰਪਨੀਆਂ ਨੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਵੀ 85% ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੀਆਂ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਉਹ ਮੈਨੀਪੂਲੇਟ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਸਕਾਈ ਹਾਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਕੀ ਲਿਸਟਡ ਅਡਾਨੀ ਕੰਪਨੀਜ਼ have also taken on substantial debt, including pledging shares of their inflated stock for loans, putting the entire group on precarious financial footing. 5 of 7 keys listed companies have reported current ratios below 1, indicating near-term liquidity pressure. उन्होंने कहा जी बिल्कुल वाइप आउट लिक्विड बनते ने, लेकिन इन्होंने उन्होंने मैनिपुलेट किया। The group's very top ranks and 8 of 22 key leaders are Adani family members, a dynamic that places control of the group's financials and key decisions in the hands of a few. ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਜਿਹੜੇ 22 ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਟੌਪ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ 8 ਇਕੱਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਟੱਬਰ ਦੇ ਹੀ ਨੇ। ਦੈਟ ਇਜ਼ ਹਾਊ ਉਹ ਸਾਰੇ ਇਸ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕੀ ਡਿਸੀਜਨਸ ਨੂੰ। ਇਹ ਫਾਰਮਰ executive described the Adani group as a family business, कि भी ये इन्हां दे टब्बर दा ही business है। Adani group has previously been the focus of 4 major government fraud investigations, which have alleged money laundering, theft of taxpayer funds and corruption, totaling an estimated US $17 billion. Already 4 investigations इन्हां ते हुई हैं, $17 billion दे fraud दियां। Adani family members allegedly cooperated to create offshore shell entities in tax haven। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਪਨਾਮਾ ਔਰ ਦੂਜੇ ਸੀਗੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਵੱਜਿਆ ਸੀ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਫਸ਼ੋਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਕੰਪਨੀਆਂ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਜਾਲੀ, ਲਾਈਕ ਮੌਰੀਸ਼ੀਅਸ, UAE, Caribbean islands, generating forged import-export documentation in an apparent effort to generate fake or illegitimate turnover and to siphon money from the listed companies। ਉੱਥੋਂ ਪੈਸਾ ਕੱਢਿਆ ਔਰ ਇਹਨਾਂ 4 ਮੁਲਕਾਂ 'ਚ ਫਰਾਡ ਨਾਵਾਂ ਤੇ ਕੰਪਨੀਆਂ ਰਜਿਸਟਰ ਕਰਵਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਮੌਰੀਸ਼ੀਅਸ, UAE, ਕੈਰੀਬੀਅਨ ਆਈਲੈਂਡ ਔਰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਹੈ ਉਸ ਦੀ। ਗੌਤਮ ਅਡਾਨੀਜ਼ ਯੰਗਰ ਬ੍ਰਦਰ ਰਾਜੇਸ਼, ਹੁਣ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਡੀਟੇਲ ਇੰਨੀ ਡੀਟੇਲ ਕਿ ਪੋਤੜੇ ਫੋਲ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਗੌਤਮ ਅਡਾਨੀਜ਼ ਯੰਗਰ ਬ੍ਰਦਰ ਰਾਜੇਸ਼ ਅਡਾਨੀ was accused by the Directorate of Revenue Intelligence of playing a central role in a diamond trading import-export scheme around 2004-2005। ਕਿ ਇਹਦਾ ਭਰਾ ਜਿਹੜਾ ਯੰਗਰ ਬ੍ਰਦਰ ਰਾਜੇਸ਼ ਅਡਾਨੀ 2004 ਔਰ 5 ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਾਇਮੰਡ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਇੰਪੋਰਟ ਐਕਸਪੋਰਟ ਦੇ ਫਰਾਡ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਸੀ। The alleged scheme involved the use of offshore shell entities to generate artificial turnover। ਸਭ artificial ਜਿਹੜਾ ਡਾਟਾ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਰਾਜੇਸ਼ was arrested at least twice over separate allegations of forgery and tax fraud। ਇਹਦਾ ਭਰਾ 2004 ਉਦੋਂ ਮੋਦੀ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਦੀ ਹਕੂਮਤ, 2 ਵਾਰ ਉਹਦੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਹੋਈ ਟੈਕਸ ਫਰਾਡ ਔਰ ਫੋਰਜਰੀ। He was subsequently promoted to serve the managing director of Adani Group। ਕਿ ਜਦੋਂ ਬਦਲ ਗਏ ਰਾਜੇ ਫਿਰ ਉਹ ਮੈਨੇਜਰ ਬਣਾਤਾ ਅਡਾਨੀ ਗਰੁੱਪ ਦਾ। ਗੌਤਮ ਅਡਾਨੀ's brother-in-law Sameer Vora was accused by the DRI of being a ringleader of the same diamond trading scam and of repeatedly making false statements to regulators। He was subsequently promoted to executive director of the critical Adani Australia division। ਇਹ ਜਿਹੜਾ diamond scam ਹੋਇਆ ਇਹ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ 'ਚ ਹੋਇਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ 'ਚ ਵੀ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਇੰਡੀਆ, ਹੁਣ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਦਾ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ 2 ਵਾਰ ਇੰਡੀਆ ਜਾਏਗਾ ਜਾਂ ਕੁਆਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੜ ਗਏ ਜਾਂ ਦੂਜੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਐਮਪਾਇਰ ਦਾ ਵੱਡਾ ਹਿੱਸਾ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ 'ਚ ਡਾਇਮੰਡ ਔਰ ਕੋਲ 16% ਸ਼ੇਅਰ ਕੋਲ 'ਚ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ। ਔਰ ਇਸ ਸਾਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੋਰਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਵੀ ਉਹਦਾ ਬ੍ਰਦਰ ਇਨ ਲਾ ਵੋਰਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਉੱਥੇ ਕੌਂਸਲ ਜਨਰਲ ਵੀ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਵੋਰਾ, ਜਿਹੜਾ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਵੋਰਾ, ਇਹ ਹੀ ਨਾ ਕਜ਼ਨ ਹੀ ਨਾ ਹੋਏ ਦਾ। ਇਹ ਸਭ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਸਈਆਂ ਭੈ ਕੋਤਵਾਲ ਤੋਂ ਡਰ ਕਾਹੇਗਾ ਵੀ ਲੁੱਟੋ ਤੁਸੀਂ 2-2 ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਲੁੱਟੋ, ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਬ੍ਰਦਰ ਇਨ ਲਾ ਦਾ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਢਤਾ। ਗੌਤਮ ਅਡਾਨੀ's elder brother ਵਿਨੋਦ ਅਡਾਨੀ has been described by media as an elusive figure। He has regularly been found at the center of government investigation into Adani for alleged role in managing a network of offshore entities used to facilitate fraud। ਹੁਣ ਸਾਰਾ ਟੱਬਰ ਹੀ ਚੋਰਾਂ ਦਾ ਹੈ, ਸਾਰਾ ਟੱਬਰ ਹੀ ਉਹੀ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ। ਉਹਦਾ ਭਰਾ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿਨੋਦ ਅਡਾਨੀ, ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਫਸ਼ੋਰ ਐਂਟੀਟੀਜ਼ ਮੌਰੀਸ਼ੀਅਸ, UAE ਔਰ
ਕੈਰੀਬੀਅਨ ਔਰ ਦੂਜੇ 'ਚ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਨੇਜ ਕਰਦਾ ਹੈ। Our research, which included downloading and cataloging the entire Mauritius corporate registry, has uncovered that Vinod Adani, through several close associates, manages a vast labyrinth of offshore shell entities. Labyrinth ਹੁੰਦਾ ਵੱਡਾ ਦਾਇਰਾਕਾਰ ਕਿ ਵੀ ਇਹ ਸਾਡੇ ਸੋਰਸਿਸ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਭਰਾ ਹੈ ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਵੱਡੇ ਉਸ ਸਾਰੇ ਨੂੰ ਹੈਂਡਲ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਆਫਸ਼ੋਰ ਐਂਟੀਟੀਜ਼ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਿਲਕੁਲ fraud ਨੇ। Our research, which included downloading and cataloging the entire Mauritius corporate registry, has uncovered, ਇਹ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ, we have identified 38 Mauritius shell entities controlled by Vinod Adani or close associates. We have identified entities that are also surreptitiously controlled by Vinod Adani in Cyprus, UAE, Singapore and several Caribbean islands. ਸਭ fraud ਕੰਪਨੀਆਂ ਦੇ ਨਾਂ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਉੱਥੋਂ ਟੈਕਸ ਹੇਵਨ, ਤਾਂ ਮੁਲਕ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਛੱਡਿਆ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਕਰਪਟ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਇਹਨਾਂ ਚੋਰਾਂ ਨੇ। Many of the Vinod Adani associate entities have no obvious signs of operations, including no reported employees, no independent addresses or phone numbers, and no meaningful online presence. Despite this, they have collectively moved billions of dollars into Indian Adani publicly listed and private entities, often without required disclosure of the related party nature of the debt. ਹੁਣ ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਖਤਰਨਾਕ ਹੈ ਕਿ ਭਾਈ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦੇ ਥੱਲੇ ਉੱਥੋਂ ਮਨੀ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਇੰਪਲੋਈ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਐਡਰੈਸ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਨਹੀਂ, ਔਰ ਬਿਲੀਅਨਸ ਆਫ ਡਾਲਰਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਉਸ ਫਰਾਡ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨ 'ਚ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਵੀ ਹੈਵ ਆਲਸੋ ਅਨਕਵਰਡ rudimentary efforts seemingly designed to mask the nature of some of the shell entities. For example, websites were created by Vinod Adani associated entities. Many were suspiciously formed on the same days. ਇੱਕੋ ਵੇਲੇ ਜਾਲੀ ਤੁਸੀਂ ਵੈਬਸਾਈਟ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, featuring only photos, naming no actual employee and listing the same set of nonsensical services such as consumption abroad and commercial presence, ਕਿ ਵੀ ਕੋਈ ਐਗਜ਼ਿਸਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਫੋਟੋਆਂ ਤੁਸੀਂ ਪਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਐਂਟੀਟੀਜ਼ ਉਹਨੂੰ ਲੇਬਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤੇ ਪੈਸੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਈਫਨ ਆਊਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। The Vinod Adani shells seem to serve several functions, including ਹੁਣ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੈਲ ਕੰਪਨੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਣਾਈਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਉਹਦੇ 'ਚੋਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਸਟਾਕ ਪਾਰਕਿੰਗ, ਸਟਾਕ ਮੈਨੀਪੂਲੇਸ਼ਨ ਇਹ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਟਾਕਸ ਦੀ ਪਾਰਕਿੰਗ, and laundering money through Adani's private companies onto the listed companies' balance sheets in order to maintain the appearance of financial health and solvency. ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰੋਗਰੈਸ, ਸ਼ੇਅਰ ਬਹੁਤ ਅਪ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਫਿਕਟੀਸ਼ੀਅਸ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। Publicly listed companies in India are subject to rules that require all promoter holdings known as insider holding in US to be disclosed. Rules also require that listed companies have at least 25% of the float held by non-promoters in order to mitigate manipulation and insider trading. 4 of Adani's listed companies are on the brink of delisting threshold due to high promoter ownership. ਜੋ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਰਲੀ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਈਵਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਹੈ ਉਹ ਰਜਿਸਟਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਆਪਣੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ disclose. Our research indicates that offshore shells and funds tied to the Adani group comprises many of the largest public non-promoter holders of Adani stock. An issue that would subject the Adani companies to delisting were Indian securities regulator SEBI's rules enforced. ਜਦੋਂ ਹੁਣ SEBI ਤਾਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਜੇ ਸੈਬੀ ਦੇ ਰੂਲ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤੇ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਪਬਲਿਕ ਸੈਕਟਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਪੈਸੇ ਨੂੰ ਇਹ ਸਾਈਫਨ ਆਊਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਰੋਕਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਸੀ, ਪਰ ਉਹ ਸਾਰੇ ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਭਾਗੀਦਾਰ ਨੇ। Many of the supposed public funds exhibit flagrant irregularities such as being Mauritius or offshore based entities, often shells, with beneficial ownership concealed via nominee directors. ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਸੀਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਫਰਜ਼ੀ ਤੁਸੀਂ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਨੇ।
and with little to no diversification, holding portfolios almost exclusively consisting of shares in Adani listed companies. Public sector ਦੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੇਅਰ ਨੇ ਉਹ ਅਡਾਨੀ ਓਨਡ ਜੇ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਨੇ ਔਰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਾਰੀ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰਾਡ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਹੁਣ ਉਹਨੇ ਸੈਬੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਆ ਰਾਈਟ ਟੂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਆਰਟੀਆਈ ਐਕਟ ਹੈ ਇੰਡੀਆ ਦਾ, ਰਿਕੁਐਸਟਸ ਵੀ ਫਾਈਲਡ ਵਿਦ ਸੈਬੀ, right to information requests we filed with SEBI confirm that the offshore funds are the subject of an ongoing investigation more than a year and a half after concerns were initially raised by media and members of parliament. ਇਹ ਮਹੂਆ ਮੋਤਰੇ ਦੀ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੈਬੀ ਨੇ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ ਮੂਵ ਫਿਰ ਬੈਠੀ ਹੈ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਹਿਡਨਬਰਗ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਰਾਈਟ ਟੂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੇ ਥੱਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਦੱਸੋ ਸੈਬੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਟ ਕਰ ਰਹੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਹਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਕੋਈ ਰਿਜ਼ਲਟ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਸਈਆਂ ਕੋਤਵਾਲ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ। A former trader for Elara, the offshore fund with almost $3 billion in concentrated holdings of Adani shares, including a fund that is 99% concentrated in shares of Adani, told us that it is obvious that Adani controls the shares. He explained that the funds are intentionally structured to conceal their ultimate beneficial ownership. और ये लंबा चौड़ा काम है पर मैं ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਸਾਡੇ ਕੁਝ ਵਿਊਜ਼ ਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹਿੰਡਨਬਰਗ ਰਿਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਹੋ ਪਰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਤਾਂ ਸਹੀ ਵੀ ਹੈ ਕੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਬੁਲੇਟ ਪੁਆਇੰਟਸ ਨੇ ਅਜੇ ਮੈਂ ਚੌਥਾ ਹਿੱਸਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੇ ਅਜੇ 3 ਹਿੱਸੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਵੀ ਕੀ ਫਰਾਡ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਹੀ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਧਮਕੀ ਦਿੱਤੀ ਜੀ ਅਸੀਂ ਕਾਨੂੰਨੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਾਂਗੇ ਹਿੰਡਨਬਰਗ ਮੋਸਟ ਵੈਲਕਮ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਓ ਤੇ ਸਹੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਜਿਸ ਲੈਵਲ ਦੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਹੈ ਵਾਹ ਇਹ ਹੈ, ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਅਮਰੀਕਾ ਜਾਂ ਦੂਜਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵਰਗਾ ਮੁਲਕ ਜੇ ਇਨਸਪਾਈਟ ਆਫ ਇੱਥੇ ਵੀ ਚੋਰ ਤਾਂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪਰ ਕਿਵੇਂ ਚੋਰ ਵੀਡ ਆਊਟ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਕਿਵੇਂ ਆਨਸਰੇਬਲ ਇਹ ਹੈ ਅਕਾਊਂਟੇਬਿਲਿਟੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸਾਥ ਲੈਣ ਪਰ ਇੱਕ ਵਿਊਅਰਸ ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣੇ ਰਹਿਣਾ। ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਵਕਫੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ।